بسم الله الرحمن الرحيم. العربية بين يديك. كتاب başladı خمسة. العربية بين يديك Arap tili deyen gep. العربية deyen اللغة العربية deyen gep. Arap tili بين يديك deyen kolunuzda deyen gep. Yani aldığınızda diyendikçe. الوحدة الأولى birinci bölek desek mi boldu? التحية والتعارف. التحية diyen salam deyen gep. والتعارف تعارف دي özara tanışış. Tefaale babi özara kılışını gösüdü. Mesela teşacera was özara uruşup ketti diyendek. Arafa ya'rifu wasa tunnu diyen gep. Ta'arafa diyen özara tanıştı. Ed-dersul evvelu birinci ders. El-evvelu diyen birinci diyen erliki. El-ula diyen ayallıkı. Şu el-vahdetul ula ed-dersul evvelu dep keldim. Sıfatlen gücü bilen okşaş keldi o. Cins cihetten elif lam kiriş kirmezlik cihetten birlik işkili köplük cihetten diyendek. Asıl ma kitaptaki neme şekli ma bu MP sen mesela bağ şeyke şu anlap nem kıl dep çıkarıp durmaydı. الحوار الأول برينتي ديالوج انظر واستمع وأعد. انظر ين قاران ديген gep emir buyruk emir nazara diyenninki emir sigası buyruk şekli واستمع anlan. Mesela واستمع deptu واسمع desin buldu isma desin buldu anla dep واستمع digini bekrah dikkat kılıp anla diyen gep ve a'id diyen kayıtlan diyen gep kayıtlıp anlap kayıt okup kayıt anlap diyen kılan demekçi. Esselamu aleyküm ve aleykümüsselam ve aleyküm esselam. Qo'shib o'qisak sakillik memdan keyin aliflam kelsa sakillik memni pishqa o'zgartib o'qiymiz. Va alaykumussalam asli. To'xtagan vaqtida sakin bilan to'xtasak bo'ladi. Va alaykumussalam deb. Asli va alaykum assalam asli. Va alaykumussalam deb o'qiymiz andan. İsmi Xalidun. Au ismi Xalid deb o'qisak ham bo'ldi, lekin men yandan boshlagan o'quvchilarga nisbatan shu harakatini to'g'ri qo'yishinglar uchun harakat deganimiz shu pesh zir zabar mushlar harakat deyiladi. Mushlarni ham to'g'ri qo'yish uchun to'liq o'qib berma. Ismi Xalidun. Xalidun nima shu qo'ymiz? Xabar bo'lganligi uchun mubtada xabar pishi qoldi. Ismi mubtada Xalidun xabar shu pishi qo'ymiz. Masmuka. Bu asli ma ismuka. Qo'shib qo'ymiz shu. Masmuka. خليل اسمي خليل اسم خليل. كيف حالك؟ أحوالنا سقندا راح تجنجب. حالك مبتدا كيف خبر كيف خبر لكن بشنا قلنا دابو برق وكيف يما زبر مبني زبر قتب كتكن زبر تردو لكن في محل نصب في محل رفع ديمز رفينا قلنا ديمز غدالق بشتب أولسق بالكومز. بخير دينه أنا بخير دين مبتدا تشويتق. والحمد لله مدبا حرف جار لله يتكلم حرف جار أو ماذا تفسير بكشين سبب أمد بعضلرانلا درس لغات تجنب بوغان بعضلرانلا برنج قسم أوغان ديگندك شو بهمو إنشكلب ketmedim behmu iş kütüp ketmedim bir tekrar olsun dep aldırmayın qatman lekin. كيف حالك بخير والحمد لله وكيف حالك أنت سنا أحوالا قندق ميادز أنت قندق بولده أنت ما كادن تاكد بولده وكيف حالك تسلم بولد أسلي إن أنت ديجن دب تكرار نما تاكد لبدي كافتن تاكد ما أنت بخير والحمد لله أخشي الله شكري. أمدي الحوار الأول باقسم ب قسمه
Assalomu alaykum va alaykum assalom. Endi mavkum degani asli erlik ko'plik. Shunda qo'shkinchi shaxs erlik ko'plik. Biroq odatda biz ayol kishilar bo'lsin yoki erlar bo'lsin o'rtoqlam assalomu alaykum va alaykum assalom deb ishlatamiz. Aslan yana ikki ayol bir-birisidan ko'rishayotgandan keyin assalomu alayki desak to'g'ri bo'ldi. Shundan keyin bu yana bir ayolmi javob berib va alaykissalamu deyish to'g'ri bo'ldi. Lekin odatda biz shu erlik ko'plik bilan o'rtoq ishlatib kunab ketdik emasmi? Er kishi kelib qo'yotgandeklar kunab ketgan bo'lgandan keyin shunday ishlatamiz. Asli assalomu alayki desak mayda to'g'ri bo'ldi asli. O'sha kunab ketgandan keyin ko'plik, erlik ko'plik bilan ishlataverdik. İsmi Xavlatu. Nimash Xavlatu deymiz, nimash tanvin kirmaydi. Chunki ayollarning ismi g'ayrimunsarif ism qatori kirdi. Mayli oxirida ta bo'lsin yoki bo'lmasin, barliq ayollarning ismi g'ayrimunsarif. Tanvin kirmaydi, alif lam kirmaydi. Zir o'qiydigan yerda zabar o'qiymiz. Lekin miyada hozir ismi mubtada Xavlatu xabar kelgan xabar. Shunga buni Xavlatu deb o'qiymiz. G'ayrimunsarif bo'lg'achqa Xavlatun deb tanvin qo'ymaymiz. Masmuki. Siz ismingiz nima? Ka. Masmuka bo'lsa ka aranchisi erlik birlik ikkinchi shaxs. Ki erlik birlik ikkinchi shaxsning bunda qo'shilib kelgan damir muttasil unib kelgan damir shakli. اسمي خديجة. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ ماذا مخشش أنت كافتن داكتا بخير والحمد لله. الحمد لله ياكي. أمدم أو درس قدغن يبلانن مقدر. كيف حالك؟ erkishi deymiz. Kayfa haluki ayol kishi deymiz. Anti degan ayol kishi siz degan gap. Anta erliksan, masmuka, masmuki deb ma'ni tushunishlik. Endi ko'nikma yoki mashq sil bayna al-ibarati va suratil munasabati deydi. Silga ulang degan gap vasala. Vasala degan chiqqan. Yoki avsala degandan. İbara degan jumla degan gap. Jumla bilan yoki so'z bilan munosib rasmni o'tirsini tutashtiring. Masalan, masmuka debdi. Qanday tutashtiramiz? Man tutashtiramdiq, man tutashtiramdiq degandek. Masmuki debdi, man tutashtiramdiq, man tutashtiramdiq. Endi anti, anta, man tutashtiramdiq, man tutashtiramdiq. Kayfa haluki, kayfa haluki. O'tib ketdimi? Asam bo'lgandan keyin. İkinci tedrib acib cevap verin. Assalamu alaykum deb o'zingizga javob bersangiz bo'ldi ekan. To'q tas emas. Endi ikkinchi dialog. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Min ayna anta? Siz qayerdan? من أين خبر أنت مبتدأ؟ من حرف جر. أين اسم مجرور. وما مبني. ظرف بغانيكي مبني. ما زبرجة مبني. دوام نقر كتير زبر على التردد. براق بوازر مجرور في محل جر تيمس. مبني على الفتح في محل جر. فتح غجب كيت كان دوام نقفتح على التردد لكن جنون. أنا من باكستان. من باكستاندن. باكستان يا غير مصرف معه. أصلي لغة عربية دن كم يجن باشقا چتل تلدن كيجن بوغان كين عرب تلدن باش تلدن كيجن بوغان كين غير مصرف زروق ودن زبر رقمس. هل أنت باكستاني؟ باكستاني. سن باكستان لخمو ديدا. نعم أنا باكستاني. من باكستان لق. وما جنسيتك أنت؟ سننكي دولة تابعلك قيس ديجن كب.
أنا تركي، أنا من تركيا. من تركيالك، من تركيادن. أهلا وسهلا. Hoş kepsiz qarşımız dengepin. Asası ma mef'ul mutlaq dava buldu. Yani aldı bir peyl var. Şu peylden tekitlengen meslerin onda. Yaki meslerden yaki aldık taşınan takdir kılınan peylninki meslerinki süpti yaki naibi degendek. أتيت أهلا ونزلت سهلا yengep bu deyme. Üzerindeki ehli ailesi degen gep ko ailesi. Ayal ballarına da ehl deydi o. Urtuk kalın ehl deydi. Bu de أتيت أهلا ونزلت سهلا diyen gep asli. Ya da ögmeyman kese mesela öyle أهلا وسهلا diyen bulsak. O de üzerine öykeye gendek buldu. Diyendekçi. Aşina gep asli. Mef'ul mutlak deymiz terkip koysak. Mef'ul mutlak ne? Dursulğa 3. kısım çıkıdı lekin. Mef'ul mutlak zeber okuludu. Mensup buludu zeber okup dedi mi? Mensup buludu. Şu mu yani zeber hareket. İkinci diyalog. Zehra oku bakamız. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أين أنت؟ أنا من مصر. هل أنت مصرية؟ هل أنت مصرية؟ نعم أنا مصرية. وما جنسيتك؟ وما جنسيتك أنت؟ أنا سورية. أنا من سوريا. أهلا وسهلا. Böyle. Pakistan diyen gep. Pakistanu yak. Pakistan dep ne ağız tilde şey deyimiz o işte. Pakistanu. Pakistan degen devletin ismi. Pakistaniyun olsa Pakistanlık er degen gep. Türkiye, Mısır, Suriye, Pakistaniyun, Türkiyun. Mava Pakistanlık er kişi, Türkiyun da Türkiye'lik er kişi. Mısriyetun olsa Mısırlık ayal. Ma ayallık adette. Ma keynige ma küçük tane koysak ayallık aylanıp gidiyor. Suriyetun okşaş. Suriyelik ayal. Hem de o kelime bilen, söz bilen münasip resim notlarını tutaştırın. Nıptı meşikte. Süt köyendek. Aslan gibi bu. Hem de التحية والتعارف الدرس الثالث كالدرس الثالث أو الزفرانية قد بسوق بخصة Kitap okşamamda usta. أو الحوار الثالث أحمد بدر يلا نيجي كتابنا 6. betiken. Bana da 5. betkine taptım. Esselamu aleyküm ve aleykümüsselamu. Haza ahi huve mudarrisun. Ahlen ve sehlen. Haza sadiki huve muhandisun. Ahlen ve sehlen. Ma'assalame, ma'assalame. Tekini okuyutamdım. Öyle. السلام عليكم وعليكم السلام. هذه أختي هي طبيبة. أهلا وسهلا. هذه صديقتي هي طالبة. أهلا وسهلا. مع السلامة مع السلامة. مع مضاف السلامة مضاف إليه buldu. Şu mazları koyumuz. Müderrisun diye engineer. Ya okutuşçu mühendisin engineer. Hem de hazihi diyen
Hazani ayollıqı, haza olsa bu erlik, hazihi ayollıqı birlik şekli o. Hiye degan u degan gap uchinchi shaxs ayollik birlik, huvaning ayollik, huva erligi, hiya ayolligi. Talibatun ayollik o'quvchi, qizlik o'quvchi. Talibun bo'lsa erlikdi. Onu bilmaydigan jiq narsa yo'q ekan, men tarjima qilib o'tay. Mudarris o'qituvchi, mudarrisun deb o'qiymiz odatda. Mudarrisun aliflam bo'lmagandan keyin aliflam kirsa al mudarrisu tanishib qoldi. Talibatun qizlik o'quvchi, talibun o'g'il o'quvchi. Shu ta bilan farq qiluvchi qilari. Erlik ayolligi. Tabibun olsa er doktor, tabibatun ayol doktor. Muhandisun injener. Ahun olsa o'g'il qarindosh, uxtun qiz qarindosh, sadiqun do'st, sadiqatun ayol kishilarga ishlatamiz. Qiz bola do'st. Haza bu, hazihi bu. Yaqinni ko'rsatadigan. İsmi işaret. Bu erliki ma ayollıqı birliki. Köplük üçü ha ula. Ha ula. Huva erlik üçün şəxs, hiya erlik nim ayolluq üçün şəxs birlik. En sözlerle münasip resim otunu tutaştıran deyip tutaştırıp baksanlar buldu. Hazır deyip öttük. Yani mavi anla anandikin doğru belgesini münasip olan maketahinin içine koyan deptiken bunun alıqı dedim ki NPC'nin şekli bağış şeydik ya mesela. Mananda mesela Mısır dep okup berse anandikin doğru degendek koyamdiki şunu da man ötüp kitley boldim. Anlaydigan emas bolmagandan keyin. Sen ismini anlagan suratga belgi qil debdi. Mana shu anlagandan keyin belgi qildigan narsa ekan. Buni keliqi ovozliq nim shaklda topa olsanglar, boqsang bo'ldi. Endi mavu salla kene, mavu salla dediğimiz ders. Şu Google Met bayanı içip açık vat kayancı. Okusam çıkam iki. Mavi 5 kişilik san. Vahidun, isnani, selasetun, arba'atun, khamsetun. Hem görendi mi, görenmedi mi? Yok, görünmedi. Ama o asan gibi qosla ögün boğan. التدريب الثاني رتب الأعداد. أعداد بسكن تخطن تخطي يعني عدد تبت مثل رتب الأعداد ومفعول به شون زي ما نقول صلى نرد لان ينجب ما يد مثلا قلم قايز بقبض ترتيبه برشكي اشتت باش مشان ترتيب من يزان دبت. Üçüncü meşik eşri ilel adedi lezi tesma'uhu anlığan sanığı belgi kılın debdi. Mesela mağalık anlaydıgan nemesi de okup ese mesela 5 deyen bosma 5 belgi qo'shilgan demekçi. Anan qulil adedel muşara ileyhi endi belgi kılıngan sanını aytib bakın debdi. Mesela men 2 belgi qilsam İsnan sağlam buldu. Emni bununki 5. dersi et-terakibun nahviyyetu. Grammatikalık terkipler yoki qurulmalar. Savadishimiz bilan savol javob qilishing deydi. Tabadal degan almashtirish, o'zaro almashtirish, tafaala o'zaro qilish dedik-ku.
Tesaale özüre soraştı. Tebadel özüre almıştır dedi. Tebadel emir sigisi. Tefaalaninki tefaala babına buyruq sigisi tefaal çıkıdı. Tebadel. Biroq mavu sakinlik lamni geliflam kirgandan keyin qo'shib o'qisak, men zirqib o'tamiz. Mim bo'lgan bo'lsa pish qildik. Memni boshqa zirqib o'zgartamiz. Tabadali suala. Savol almashtiring, savol javobni almashtiring, ya'ni o'zaro almashtiring. O'zaro savol javob qilishing demakchi. Kama fil misalayni. Ma ikki misolda kelgandek. Misalun birlik yig'u. Misalani ikkilik misol kitabun bir kitob, kitabani ikki kitob. Misalun bir misal, misalani ikki misal, biroq oldida harf jar bo'ldi. Misalani degan rafi shakli. Ma'nosi bo'lgan shakli nima majrur bo'lgan shakli ma harf jar kirgandan keyin misalani degan alifni ya o'zgartamiz. Shu misalayni bo'ldi. Ma'u ikkinchi qism durust lug'atning ikkinchi qismi chiqdi oldimizda. O'qiyapsizlar ba'zilar ana shu joyda tushunsizlar. Shuni aytib tushuntirib qo'ydim. Al-misalul awwalu birinchi misol هل أنت باكستاني؟ سن باكستان مو. نعم أنا باكستاني. هل أنت باكستانية؟ نعم أنا باكستانية. ما بيتندبغن. التدريب الثاني هذه جملا كما في المثال. مثال دك مثال دك ياكي cümlelerini keltiriyorum. Mahati diyen isim fiil emir. Ma cümlelen onunki mef'ulun bihisi. Şu an zeber okuduk. Haza ahi huve müderrisun. Mubtada haber. Ahi mudaf ya mudaf nileyh terkifini koyup buraya. مثلا هذا أخي هو مدرس هذه أختي هي مدرسة دب ترانلاك إزب كسانا خلصانا üçüncü məşq təbadili sualə və cavab mə zəmilik bətinin oxşaş gəp məvu savadışınız bilən üzərə sual cavab qılışıyam misal kəgəndək dəbdə mən التدريب الرابع هات جملا كما في المثال مثال كيجندك جملة keltiriyorum. Misal ismi Halidun. Ma Halid bertiken ismi Halidun deb söyledi. Meda ismi Halilun, ismi Hadijatu. İsmi Muhammedun, ismi Fatimatu deb. Faqat qatılğaya erlarninkiga tanvin qo'shamiz. Ayollarninki g'ayri musarrif bo'lgandan keyin tanvin qo'shmaymiz. G'ayri musarrif bo'ldi ayollarning ismi. Ammo misolgidek jumlani keltiring debdi. Masalan Turkiyun, Turkiya debdi. Ana Turkiyun. أنا من تركيا. مثلا أنا تركستانية. أنا من التركستان الشرقية دي عندك شو سيقول. عندما تركب لنا خلاص دبتو. أنا من برين شخص. مع برين شخص أنا أرلك أيال قرطق. أركشم أنا دايس بولدو أيال كشم أنا دايس بولدو. أنت İki şahs, erlik birlik, enti olsa onunki karşısı hem de ayallık birliki, huve, o birlik. Bununki karşısı hiye oldu. Hem de mavu, mubtada, erlik olsa mavu, haber mu, mubtada maslışıp erlik oldu. Ma birlik olanki mam birlik oldu. Ne haberle mubtada, sancattın, ondan ki mavu. Erlik ayallık cins cihetin bir maslışıp geldi. Ma birlik ayallık, mamı birlik ayallık geldi. Hem de min ayna ente, min ayna enti, min ayna huve, min ayna hiye de bir şey sayıp Mam okşaş. Hel diyen sualın koşumtusu. Hel ente Pakistaniyun. Pakistanlık mı? Naam şundak, ana Pakistaniyun. Tabi mujnak bir koşup من جملة سامبل. هذا أخي هذا صديقي هذه أختي أما هذا أرلك برلك يقن كيسودغان اسم إشارة ما هو أيالله برلك يقن كيسودغان ما هو دينجب. هذه أختي هذه صديقتي اسمي خالد اسمي خولته اسمي خليل اسمي خديجة دينجب.
Endi ma ismidiki ya, ma ana degandanki olinib kelgan şekli ya. Ana'nın olinib kelgan şekli. Ana olsa damir munfasil, yalğız kişilik almış, müstakil kişilik almış. Ma o damir muttasil olinib kelgan kişilik almış. Başka kısımlar bilan qetilib kelgan şekli ya. Ka, ki diyorlar mı? Şu kum diyorlar muttasil, damir muttasil. الأصوات وفهم المسموع دبت. أصوات degan صوت degan صوتun avazning ko'pligi, avazlar ve anlanğan nesle. Mesmu' degan anlanğan nesle degan, anlanğan nesle biz qulğumuz anlanğan nesle. Avazlar desek bo'ldi. Avazlar ve avazlarni tushunish. Birinchidan avazlar. Anglang ve qaytlang, tekrarlang, tekrar qaytadan demekçi. Qaytadan yoki qayta anglang, tekrar qiling demekçi. Halidun, Halilun, Havlama. İsim kim bu? İkinci məşq anglang ve qaytlang. Ma sözlük lekin bunun tercümesini dep bersem mu buludu. Lekin hazır ma talep kılınmaydı ma. Yan başta okuşlar nisbeten ma cık sözlüklerinin ma'nosini bilish talep kılınmaydı. Bu maksat ma bu harfininki oqilishini, ishlatilishini bilish maksat qilib lekin ma cık sözlüklerinin ma'nosini hazır dep bersem bo'ldi, lekin ama yan başta okuşlar nisbeten sal teskip qilish mumkin. Nima ayetlarni o'qib nima qiling debdi, biz harfiga aloqador ekan. Bu tajvid qoidasini qo'shib nima qilib qo'ydimi? Birinchi mashq anglang, istami' anglang, summa da' alamata sahih fil murabba'il munasib. Anglang andin ma belgini, alama degan belga degan gap. Masalan, alamatü sa'a bo'lsa, sa'a degan qiyomatning ismi. Qiyomatning ismlari bir ism. Qiyomatning alomatlari deymiz o. Alamat degan shu ishoratlari, belgilari, alomatlari degan gap. Munosib ma ketekning ustiga ketekka ma belgini qo'ying anglab bo'lib deydi inshaalloh asosan. استمع ثم ضع علامة صح في المربع المناسب. ما مش ندخكين. ثم دع الرقم في المربع المناسب. رقم نقيوم مناسب نمي قاعد عندي كين بولق شلقي أنا أوازلق يا لنت سواق شيء ده شو أنا دمشق. استمع إلى السؤال أنلان أنا لكن مناسب كتكه san يزن رقم دين san رقم دين san. الكلام دين جملة دين جب yoki so'zlash deb tushunsak bo'ldi. Birinchi tadrib, birinchi ko'nikma yoki birinchi mashq. Tabadalil hiwara ma'a zamilik. Zamilik ma'a kelganki mazr o'qiymiz. Ma'a zamilika kama fil misal kelgandek savodishingiz bilan dialog qiling. Masalan, ismi Fatimatu ana misriyatun. Ismi Fatima misrliq. Ana min Misra. Misr mo'ma غير منصرف شو مصر ده بسبب قدقة مصري دميمز وتنوين كرميدة. أهلا وسهلا موجود نمه مفعول مطلق شو سبب قيمس. عندما مخشش مثال دقيقة سوادي شغلة ديالوج قلنا أذننا ديالوج بسان بلو. هذا أخي هو مدرس أهلا وسهلا. مثلا هذا أخي هو طالب. هذه صديقتي هي طالبة. هذه أختي هي طبيبة. يعني بس أنا بقول عندما هو بيتبغن جبلا ما جنسيتك يعني نبلغ مثلا أهلا وسهلا كيف حالك يعني نبلغ مام ديالو قلنا نبتو. عندما أزر سرش مثلا اسمي محمد ما اسمك، اسمي فلاني ما اسمك. Bu nima ekan?
bek pişik bolsun deb qayta tilga olamdi o'xshash narsani. Al qiraatu diye o'qish degan gap. Qarang degan gap. Unzur. Istami ala va qira o'qing. Endi mana yana bir qatim tahrir qilsak qo'ydik. Ana degan men. Birinchi shaxs erlik ayollik o'rtoq. Anta ikkinchi shaxs erlik birlik. Er kishiga deymiz sen. Anti ayolligi ikkinchi shaxs ayollik birlik. Huwa erlik uchinchi shaxs u degan gap. Ya ayollik uchinchi shaxs birlik. Talibun o'quvchi. Qiz o'quvchi demoqchi bo'lsak, talibatun deb ta'ni qo'ysak bo'ldi. Mudarrisun ayollik mudarrisatun. Tabibatun doktor ayol degan gap. Muhandisatun ayol injener. Muhandisun bo'lsa er injener. Haza hazihi yaqin ko'rsatadigan ma'o yaqin ko'rsatadigan ism ishora va erlik birlik ma'o yaqin ko'rsatadigan ism ishora ayollik birlik. Andan keyin ikkinchi tadrib. التدريب الثاني ضع علامة صح أمام الكلمات المطابقة في كل مجموعة كما في المثال. مثال kelgandek her bir gruppa majmua degan gruppa degan her bir gruppadagi mutabiqa degan muvofiq degan gap. So'zning oldiga ma belgini qo'ying degan gap. Masalan, misol huwa haza deb gaptikan andin qani huwa debtikan haza hiya huwa hazihi deb huwa tanlabdi. Endi tabibatun debtikan tabibatun tilsang bo'ldi. Voy bu oson kam shundan ham bosmayın talab qo'ysang bo'ldi. Andan keyin uchinchi mashq iqro o'qing. Andin xato belgisini janib degan yeni janib yaqin degan gap. Yeni yaqin degan gap. Her bir gruppada muxtalifa o'xshamaydigan so'zning qishiga xato belgisini qo'ying. Misal uxtun diye xato belgisini qo'yapti. Demakchi bo'lgani ma bir gruppa ma u. Axun uxtun axun bir gruppa. O'xshamaydigan so'z uxtungu ma axun shu ma xatoni mana qo'yganmiz. Misol mana anti anta ekan. Misol mana xato belgisini qo'yganmiz demakchi. Aslida ekan bu. To'rtinchi mashq o'qing. Anadagi xato belgisini har bir gruppadagi o'xshamaydigan jumlaning qishiga qo'ying. Manadek oson gapken hozir tushuntirib qo'ydim. 5-mashq sil baynal kalimataynil mutamasilatayn. O'xshaydigan ikki so'zning o'rtasini tutashtiring. Misol ma tarafdagi o'xshaydigan gap bilan ma tarafdagi o'xshaydigan gapni tutashtirib qo'ysanglar bo'ldi. Bu oson gapken bekilim. 6-mashq anglang. Qarang, anglang va o'qing. O'qib baqsanglar bo'ldi. Endi kitaba yozish degan gap. Lahiz, muloyiz qiling, o'lining degan gap. Naktubu minal yamini ilal yasar. O'ngdan so'lga yozamiz hakaza. Mana moningdek degan gap. Arab tilini o'ngdan so'lga yozamiz. A'id bir rasmi ala nuqati deydi. Bu nuqtalarga rasmni qaytlang debdi. Endi naktubu min a'la ila asfala. Üstüden astıga qarab yazımız. Hakaza mana buningdek belgidek mana. Üstüden astıga yazsak mana yazımız demekçi. A'id bir rasmi ala nuqati deydi. Mana shu nuqtalar qayta rasm sizing debdi. Mushu belgilab qo'ygan shu nuqta degan nuqat degan nuqtalar degan gap. Nuqtalarni qayta sizing degandek tushunsak bo'ldi ekan. Mashuni sizib qo'ying degan gap o'xshaydi. Hozir nuqtalarni ustidan ostiga qayta sizing, a'id bir rasmiga qayta sizing va o'ngdan so'lga qayta sizing.
Endi mayada alqımavu. Memze del. Zani ögen keltiripti. Mau birinci derste ben mau mesela mau yani Mavlani bärden çıktı o cık bir yan sözlükler. Onu tilep kılmayma fakat şu diyalog, məşq tikkenimlerini pişik ögünüp kelseňler boldan sorayma. Çünki men onu hazır tilep kılmaydı fakat mavalıqı. Mesela imla qaydisi, okuş qaydisi degendek. Mesela meyada məşq kılır etiptin yazışni. Mesela murra bi qalamika alal harfi. Qalamağını ma әріптен ötküzgün depti. Anandaki işkilmez insaq degen nasaha köpeytiş degen gep. Mani məgimde bundaq yazımız reyni mesela. Köçürüş yoki köpeytiş degen gep. Barasını köçürüp çaplaymiz go mesela. Aşın insaq deyimiz. Əmir siğası ma nasaha. Nasıx dep çıqıdı go. Manıma qalemni qo'yib ustiga bo'yab yozing degan gap. Mana shundaq. Mana shundaq o'xshaydi. Bu talablardan birdan deb berishimdagi sabab hamda bolalarga Darul Vahid o'qiyotgan bo'lib qolsa masalan, Hayşaribda. Ba'zilaringlarning-chi. Yoki arab madrasasida o'qib qolayotgan bunda bo'lib qolsa masalan. Yoki o'zinglar masalan mesela Arapça nimlerini konuşup qasanlar balalarına Arapça gitmez bu qasanlar baştan başlap mesela yaxşı bulduğum an tercüme qilib bersem talablarini tushunishkichu Ulup Arap madrasasida o'qigan bo'lib qolsa balalarına yoki kurslarda mesela Arap kurslarda yaxshiroq tushunib olsin deb tercüme qilib beratman. Sizlar talab emas asli. Lahiz ve a'id ala nuqat mulayiz qiling, o'ylaning. Adil mavi noktalarını kayıtlan deyipti. 6. Ursum daireten daire diyemne yumulak demekçi. Havlel harfil mukerrari fi kulli mecmu'a. Her bir grupta tekrarlanan harfinin etrafıga yumulak belgesini sizden deyin gep. Mesela mananda delden işkisi vaken bilmiyorum da yumlaq qilib اكتب في الدائرة الحرف الذي تبدأ به الكلمات. ما هو yumlaqның içige sözler şunun bilen başlanğan harfni yazın. Mesela axun olsa hamzani yazımız, mana hamzani yazımız. Mana da vadan başlanıp da van yazımız degan. اكتب في الدائرة الحرف الذي تنتهي به الكلمات. تنتهي degan oxirlashdi degan intaha yantahidan chiqqan. Sözler onun bilen ahırlaşkan harfni mavud daira, çemberinin içine yazın. Çemberni daira deyimiz Arapça. Mesela matematika, Arapça matematika koydu Allah bu kasa. Mesela balaran daira deyimiz çemberni. Ma tiştut bunun murabba deyimiz. Baya çıktı o. Yak nemini kuadrat ma, ama taraftan kuadrat da. Aşı murabba deyimiz adı mavu tiştut bunun ma taraf uzun ma taraf kısa onu Mustatil deyimiz. Ma daire, murabba, mustatil. 3 bolonu musallas deyimiz. Endi şu an ma bugün dersimiz hiç bolsun. Tushunmagan yerlar bormi? So'raydigan savol bormi? Alhamdulillah tushunarlik. Va ba'zilaringlar durustlig'at o'qib bo'lgan. Ba'zilaringlar birinchi qism o'qib bo'lgandan keyin o'rganib bo'lgan narsa chiqdi emasmi shunga? Tezroq bo'lib ketdi endi. Kim bek tasmimiz? Boshqalarning savol yo'qmi? Savolinglar bo'lsa so'rsanglar bo'ldi. Ems savolinglar bo'lmasa dars oxirlashtirmaymiz. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Adkur shay'lan sajma. Allah